Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы бындурыл райдыдта кусын колл-центр. Бархионтӕ-медиктӕ колледжы студенттимӕ республикӕйы цӕрджыты ковид-инфекциимӕ баст фӕрстытӕн дзуапп дӕттынц. Иу бонмӕ баххуыс кӕнынц 100 абонентӕй фылдӕрӕн, бафӕрсынц рынчынты ӕнӕниздзинады тыххӕй, ис сӕм фаг хостӕ ӕви нӕй, уымӕй. Знон колл-центр кӕй хонӕм, ёй тыххӕй скодтам, цӕмӕй рынчынтӕм дохтыртӕ куы рбацӕуынц мӕ сын хостӕ куы рафыссынц, уӕд уый фӕстӕ хъуамӕ мах зонӕм, хостӕ сын радтой ӕви нӕ. Цы фӕрстытӕм ис, уыдон. Мёсы фӕрстытӕ Минздрав ӕмбырд кӕнынц, ӕмӕ махӕн нӕ волонтертӕ чи сты, нӕ, уыдон ёсы телефонӕй бадзурынц хӕдзармӕ ӕмӕ аныхас кӕнынц йемӕ. Бӕлвырд ныхас куыд уай, афтӕ. Ёй у тынг хорз хъуыддаг, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ иу цалдӕр боны куы акусӕм ӕмӕ йын анализ куы скӕнӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн ма ноджыдӕр скӕнын хъӕуы. Ӕмӕ мах дӕр йемӕ цӕттӕ стӕм, ӕмӕ йыл дарддӕр архайдзыстӕм. Нӕ коллектив чи у, нӕ, уыдон иууылдӕр 6 мӕйы размӕ скодтой вакцинаци. Ӕмӕ ир нӕ фылдӕртӕ фылдӕртӕ кӕм ахъуыды кӕнӕм, мӕнӕ 6 мӕйы куы рацӕуа дыккаг компонентӕй, уӕд скӕндзыстӕм та уыцы спутникӕй ӕви дыккаг вакцинаци. Ӕмӕ нӕ Ирыстоны адӕммӕ иу хатт ма курӕм, скӕнут вакцинаци. Ёй иронау рын. Нӕ фыдӕлтӕ-иу афтӕ загътой, рынӕй тӕрсын хъӕуы, йай дӕр у рын. Мёсы рын нӕм цӕмӕй ма ӕрбацӕуа, уый та уже ӕрбацыдис, мӕнӕ нӕ къӕсӕрыл лӕууы, уый тыххӕй скӕнын хъӕуы вакцинаци. Хъуыды кӕнын дзы нӕ хъӕуы.